veces las cosas no salen como son las expectativas que no tienen. Y creo que eso actúa bajo la oración. Lo que queremos no es lo que necesitamos. Todo mira el techo estamos amor. Pero que se enferma es la vez que sufre tensión. Hay que dejar ir a los pájaros. No puedo cambiar nada a mi alrededor sin transformar mi interior, sin transformar. Presente transcurro más días.